Hey yo, what's up? Itu balik lagi sama gue, IC, di reaction yang lainnya. Jadi kali ini kita bakal reaction Pota Stripe penjilat di Sleepost. Akhirnya sekian lama gue reaction Pota Stripe, cuy. Karena dulu gue udah reaction Sleepost yang Dear Dantel, dimana itu balesan diss buat Pota Stripe. Dan come on man, Pota Stripe yang gue tahu dari Dear Dantel ya, Pota Stripe ini tuh dulunya reggae, cuy. Dan pas Sleepost bawa hip hop ke Flores, ke Ruteng, dan akhirnya Pota Stripe ngikut ke hip hop, cuy. Dan di sini dia langsung ngedis Bang Sleepost yang ngebawa hip hop ke Ruteng, ke Flores, man. Ya udah, langsung aja kita reaction. Ini di upload di channel ya Raden Wijaya. Shout out buat Raden Wijaya, man. Ini udah di-upload 6 tahun yang lalu, udah 107.000 view. Let's go. Kita bakal lihat, cuy. This buat Bang Sleepostnya, men, dari Pota Stripe. Let's go. Pota Stripe dari Ruteng juga kah? Atau gimana? Yeah. What's up everybody? Kok rame banget ya? This fucking song for rapper kampungan. Okay. Okay. Let's take it. Hiperbola, rapper metafora, penuhi jagat raya, berlaga ala playa. Satu persatu, bicara bagai gemuruh, nafas beradu. Kosa kata jatuh bangun tak tersusun, puisi tak berpantun. Sungguh anggun, pamer kebodohan, legal kegagalan bagai jalan tak bertuan. Boleh-boleh sih penjilat ini, men. Tapi sayangnya nggak ada liriknya ya. Nggak kayak Dear Dantel kemarin, men. Padahal seru banget kalau gue bisa lihat liriknya gitu, men. Takutnya gue ada yang miss gitu kan liriknya. Tak punya malu, tak ada kualitas, berlagak kuantitas dengan lirik beringas. Hey bodoh, hip hop ada cerita, tolong buka mata, pelajari sejarah. Ini tentang derita, jeritan kaum bawah. Jangan asal perkosa, jangan asal bergaya. Kuki mai anjing coki, lakukan poligami, paparkan fiksi mati. Gila cuy, vulgar banget man. Gila man. Cuki mai Kukimai, anjing coki, lakukan poligami, paparkan fiksi mati, tak ada histori, bicara eksistensi, dasar lo penjilat, penjilat, say kukimai, cukimai, puki, kukimai, dasar penjilat. Lebih ke dance gak sih beatnya, men? Say kukimai, cukimai, bentar, kok gue ngangguk-ngangguk ya? Sama lirik vulgar kayak gitu kok gue ngangguk ya? Karena beatnya sih. Beatnya emang buat ini banget sih, dance banget sih. Salah kendali, lirik orang mati, kau jadikan sensasi bagai babi tersodomi. Lalu kau cuki hingga masturbasi. Gila cuy, kasar banget nih orang, men, Pota Stripe. Hop kini telah mati, yeah. Pengaruh rapper tak punya visi misi. Derita hidup ini tak pernah dipeduli. Sungguh tak terpuji. Don't say black, niggas on the back. Microphone check, hip hop is dead. Propaganda wacana, mulut tak berbusa, bicara rekayasa. Tapi jujur ya, jujur nih, suaranya enak cuy, sumpah dari Pota Stripe ini, men. Fantasi semata, ingat tegur diresapi, lalu refleksi, jangan ereksi, jangan reaksi, bikin polusi, ini solusi, cara reformasi, ilhami tragedi, para bajingan, rapper kosong. Penjilat, penjilat, say pukimai, cukimai, puki kemai, dasar penjilat, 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 say pukimai, cukimai. Let me know, kenapa disebut penjilat Bang Sleepost ini, cuy? Gue masih belum dapat sih di verse-nya, men. Dia nggak ngejelasin sih. Puki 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 kemai, dasar penjilat. Angkat tangan ke udara dan bilang satu darah. Kita tak pernah sama, jangan kau mengada, dan kita sungguh beda. Ingat ini saudara, potas bersuara, harmoni on the track, tak ada yang perkasa. Sleepost marafaka, berlagak sok kuasa, dan kini kau punah. Damn, okay, di verse ini dia nyebut nama, okay. Sungguh beda, ingat ini saudara, potas bersuara, harmoni on the track, tak ada yang perkasa. Sleepost marafaka, berlagak sok kuasa, dan kini kau punah. Banyaklah berbenah, sebelum kan ku senja, pahami puisi. Dan kini kau punah, men. Gila, cuy. Dan sekarang Bang Sleepost sudah di muka rakyat, men. Damn. Gila, cuy.
buat lu yang ngikutin desain ini gokil banget sih sumpah. Gua nggak nyangka, enak sih, jujur enak sih. Dan putri gonna be sexy jika kau mengerti dan kau pahami kau yeah. akan menjadi lelaki sejati pangeran hip hop masa kini ilustrasi drama tingkat tinggi bukan diplomasi dan jangan pernah lari ini hakiki yeah, soal harga diri perbanyak rejeki jika tidak ingin mati both strike dia penjilat sempuk kimai cuki mai puki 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 kemai dasar penjilat. Chorusnya kasar banget, men. Dasar penjilat. Ini sampai 3 menit. Gini-gini doang. Aduh. Kasar banget lagi. Jangan nih. Kita skip aja, oke. Kasar banget itu, cuy, sumpah. Itu kasar banget, men. Gue gak bisa, men. Gak bisa gue kayak gitu, cuy. Tapi di verse 3-nya, jujur, gokil sih. Sampai sebut nama gitu, gokil sih, jujur, men. Tapi, gimana ya? Karena gue ngebandinginnya sama Dear Dantel, itu jauh banget, cuy. Sumpah, jauh banget, men. Dari liriknya, men. Jauh banget, men. Gila. Di sini chorusnya cuman bahasa kasar, vulgar, tapi gimana ya, enak sih sumpah enak. Cuman kalau liriknya lebih diolah lagi sama Potash Rap, bakal gokil sih menurut gue. Enak penjilat ini, men. Dan gue suka sih, gue suka vokalnya Potash di sini, men. Dan abis ini gue bakal reaction yang ini kalau nggak salah, Potash Rap yang bentar, yang Ceritaku. Nah itu lumayan banyak tuh yang request. Yaudah, segitu aja reaction dari gue. Kalau suka reaction gue like, kalau nggak suka dislike aja. Don't forget comment and subscribe. Bye-bye.